Awn pa sugpat sin bichara Usman radiyallahu ta'ala anhu. Laung niya, "Wallahi, wallahi," sapahan niya, "ليوم يعمله أحدكم في سبيل الله خير من 1000 يوم يعمله في بيته صائما قائما لا يفطر ولا يفتر." Sapahan ku laung niya, ibut karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hangka adlaw sadja, pakayun niyu, fi sabilillah, ha ribat atawa jihad, labi marayaw dayn ha 1000 adlaw pakayun niyu ha bay, ha bay niyu. Sa' puasa kamu, di' kamu magbuka, hati niya continue in pagpuasa, adlaw-adlaw na. Iban qa'iman, magtahajjud kamu waktu dum, di' kamu maghali. Ha lawm sin 1000 adlaw, biya' ha yan in hinang. Hangka adlaw da ha ribat atawa ha jihad. Labi pa marayaw. Labi pa marayaw. In ini sugpat sa sin amuin hadis. Nasabbut hi Usman, amuin laung niya, in kahanggawan ku bang isampay ku kaniyu mag-us-us, malawa' kamu, hibin niyu. Lumupad na kamu pa kahula'-hulaan. Sugpat sa sin amuin hadis nasabbut natu' nakaina. Na awn riwaya, dayn kan ini Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Laung niya hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini pasalan sin ribat. Kugdan iban sin kahalan ta biya'. صلاة في الساحل على البحر بألف ألف صلاة مضاعفة. In sambahayang mu laung, sahil ini daplakan, higad dagat. Higad dagat, hati niya, ha ribat na ba ini? Lipatun siya. Alfu alf, in 1000, lipatun maka 1000, pila in taud niya? Milyun. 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 In hangka rakaat, biya' hādtu. In hangka rakaat. Na awn pa hambuuk riwaya, liyabihan pa. Riwaya dayn kan ini, عن رجل من ولد عمر بن عبد العزيز عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في الساحل على شاطئ البحر بألف ألف صلاة و25,000 صلاة. Labi. Ini hangka milyun, ganapan pa, 25, iban 25,000 pa. In maana niya lipat nang lipat ba. Na laung hi Hafs ibn Umar, piyagbak ku laung hi Awza'i, hambuuk dayn ha manga imam dakula' masa niya, biya' da kan Imam Shafi'i, kan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. In agi niya kāku', laung Imam Awza'i kāku', الصلاة في الساحل بألف ألف صلاة و25, biya' sin amuin hadis nakauna. In sambahayang mu laung niya ha higad dagat, hati niya amu ribat ba ini? Ribat, lipatun siya, maka milyun. Maka milyun, hangka milyun iban 25,000 sambahayang. Na hangkan na di' hikaatu, in sambahayang mu ha Makkah, ha Madinah, iban ha Baitul Maqdis. Di' yan hikaatu. Di' siya hikaatu. Na hadis dugaing ini, sa' piyagpailuhan nila. Makajari ta ini basahun, supaya manga magsusung in kiyabut ta mag-ibadah. Hangkan sawpama in hadis ini malamma, sa' awn pamintangan. Kumusug siya pasalan sin manga hadis nakauna yadtu. Ini riwayat dayn kan Anas radiyallahu ta'ala anhu. يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي تعدل ب10,000 صلاة. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sambahayang laung niya, di ha masjid ku ini, ini timbang 10,000 sambahayang. Ini hangka rakaat, timimbang siya 10,000 rakaat. وصلاة في المسجد الحرام In sambahayang isab ha Masjidil Haram ha Makkah, تعدل ب100,000 صلاة. Tumimbang siya 100,000. 100,000, 100,000. والصلاة بأرض الرباط ب2000,000 صلاة. Sambahayang ha tampat awn ribat, lipatun siya maka 2 milyun. In 1,000, maka 2,000 lipatun. Na di ha ini, ini lamud in katan ibadah. In puasa mu, in zikir mu, in qiraah, tilawah, basa mu Qur'an, in pagta'lim mu, in panaw mu karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan sin amal ibadat, automatic ini lipatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ardu ribat. Hangkan na masawa in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in jihad, di' mu mapagsibu' iban sin maghajji pa Baitullahil Haram atawa palihara' ha manga hajji pa Baitullahil Haram. Minsan akuhan mu na, minsan isa-isa mu, akuhan mu na, ikaw na in magnapaka katan hajji, hibutang ta maabut sila manga 2 milyun, napakahan mu na itong katan, isa-isa mu. Di' pa yadtu makasibu' hangka adlaw sin mujahid. Di' pa yadtu makasibu'. Di' siya makasibu'. Napakahan mu na itong katan. Di' pa yadtu makasibu' hangka adlaw sin mujahid. Di' pa yadtu makasibu'. Hangkan na in manga sahaba, kiyapahaman nila man marayaw in fadail sin ribat iban sin jihad, binayn nila in Madina, binayn nila in Makkah. Mataud siya niya ha kitab-kitab amin kabasa ta. Makan da Bilal ibn Rabah. In siya nakamataud na hiyawiran. Siya hinapusan niya, gimuwa' da. Da Abu Ayyub Al-Ansari yadtu. Damikkiyan, gimuwa' da. Kambatan da sin muallif, kamatauran sin manga sahaba, ha guwa' sila sin Madina iban sin Makkah katan.